Unyaka uqala nje imeko ziyatyhalana enye phezu kwenye. Uyayazi into ethi Deda Mhlangala endaweni yenyuka. Lo Mhlangala ubuphume izolo phaa njongo yakho ayangqo ehokweni enkuku. Ngoku semaqandeni neenkuku ezo. Unqeni utya amaqanda onke nezo nkuku ezo. Neenyoka kweli rhamnca zilenza ixesha uba inawukhwela inyile. Kodwa unyisam namani ngoku mpela. Noko kule veki besibambe ezingamalungisa ziyarhintyeleka zifana neziya bezisifaka emeveni. Thandaza bona nje lo Mhlangala uphume ngeli xesha. Uphume ngalo kwayizolo. Kodwa ndiqiniseke uba uzotshintsha xa. Awuzutshintsha ixesha lakho. Ubeke waphuma sehlangana. Uzawunceda. Kodwa khawume efondini mamela into endehleleyo. Into eyenzekayo ziintsuku ndimana ndivuka kukho amaqanda azinceba ngathi atyiwa yinja kanti akho nje nongena itya amaqanda ishiye inceba. Ungabi nani ndithe ndisahleli emva kwemini wavela noba ndodi wesilwanyana apha ekuthiwa Mhlangala irhamnqa elingasindisi nekhonzica ubivelile kulo ndanga hayi ingena kuyo. Ngoku ke ngoku undonakela uvela apho wona endaweni yotya inyoka nezinye izinto ukhetha umhlaba ohlayo lingene emaqandeni neenkuku ndiwubone mna unganiboni wakhweza. Wamane usima umane ukroba wamane usima wakhweza wenyuka waqabela ndawujonga yakho ayangqo ehokweni enkuku. Waza xa ithi igqike ngoku ifike ndivalile kwatsha sadibana. Unyile ngoba ixesha lawo ndilibambile bhonye ngokuyasa sizawudibana. Ngoku uMhlangala uvile kwa-2 awuphumi itwini abantu babe ndiwuleqile ezona. Ndindawo nangu lo Mhlangala uphuma phambi ufike kanye ngeli xesha ngoku ayilunganga loo nto bendiyenza ngoba kuvele enye ingxaki ndabona mandikhabe ndilungisa yona uba le nto ayiphumi ngokula matyholo. Kodwa ke ngoku into emandi uba iza kunya ziintsuku zimbini ndinazo ayikho enye nenzawuyenza ndizawulalela yona. Makhe sehla ummango sibuyele elalini kumgidi wokugqibela ebendikutya kuleyo mga nguDisemba lowo malawundindi welinxuba ndigodu kungabi nani. Kodwa kuchuku ndidla ngolibona zisuka uba uyabona apha namhlanje izaba khona ingxaki sisaziqhuba iinkomo zisiye ebuhlanti ubone kakuhle uba izabande le mini ndaba. Hayi kodwa noko ezi zisaphulele zagoba uphondo sazitye ezo mbambo nabo gem sadalala sacela omnye utata ule lali iphuma ilanga lilandisekayo. Funa lo bhiya ya. Hayi bhiya yakhe ayishiya necuba sithathe. Andina lo mombo wakho. Ndaphuma ndezawule gqibere imdaka. Doda nguJanuwari umango yenyoka uyanyeka ngoku kunoba ithava lizalisa igusha mazizalisa umkhenkce ibe libhaqo. Yabona nje benguJanuwari nje kuzawunyiwa uzuba mdezweni. Into nayo kufuneka kusombululwe ingxaki yozaliswa kwefridge. Izawuzala njani ifridge? Indlela inyeke. uJanuwari uthetha into enye qha. Kungenjalo kwawunyeka. Isisombululo sinyeke kugcwalisa ifridge. Ngoku njengoba le ingxaki isombululekile ke leyo ba ngoku ifridge izala izele ke ngoku. Woni bawo lesibindi. Nonongena apha emqolo. Imbatye ngelahla. Hey, ubusuku obodwa endifuna ingxolo kwade kwasa kanti idumbile le njakazi. Ntona Ngxakinye ke ngoku amantshontsho hayi mna ndizulu into emayenzeke mandihambise enye le inawo amatapile ndishiye lingenawo. Ufane wadibanisa nje izawucaca kakuhle into yakho uba unawo amatapile asesuswini okanye kwenzela ntoni angaphakathi okanye kwenzela ntoni nje bengenawo nje evelile okanye kodwa ke qha into endiyifunayo mbamba kulohluleke Sokole kakuhle. Yamani tsiba. Ndiphethe ndisima. Indawo kuma nje tsibe. Yenele bitsibe freeway ndabomba konakela. Ndayifaka into endiphele ndiyiqaphela uba lenja iyatsha kweli phahla. Ndafumaza mama ndivule ke ngokancinci ifestire uba ikwazi ukukhupha nje ubuso. Nalapha ithe gabhu ndade ndofika nayo ndayibeka ke wabi nani uyahlala ke. Kwagqibeka leyo. Ngoku into ebonakaleyo uba ingxaki ukwamatekana amabini angamawele. Amawele ke ngoku ancanca ibhokhwenye. Xa incanca ibhokhwenye kuba nzima bezanto zikhule kakuhle de zibe zinkulu zebhokhwe ezinkulu. Akunceda ukuthi ungaziyeka ukwenza bazikhwele. Kerekene zonto uthengisele nto abantu abafuna ibhokhwe. Ndizawathena ke ngoku. Ithi ke ngoku into yeluka bhonyongo noyihlo elukile. Ntona ibhokhwe ikhalisa abanjwa nje ingahange yenziwe nix. Ikhale nje. Ntona le ibhadi ziyathanda uluma isika apha ematapileni. Ngoku into endibuqonda uba mna ingabe ningazusokoliswa zempukane ezizawuzalela okanye udibane nayo seyinobufu kukhawulelana naloo nto ngofaka isprays ukwenzela uba kuphile kungakhange kube kanti uhleli impukane. Kodwa usathetha ngeengxaki ezo ilungile le ingxaki kusekho ezinye hayi azipheli. Uthi usathetha ngeengxaki kube kukho ezinye iingxaki zamahobe athi xa echophe phezu kwemoto amane etuwela apha emotweni
ilantika yezanto inayo into ebu-acid ethile etyayo ipaint yemoto uba ituwele phezu kwepaint yemoto okanye kuloo ndawo ushiyeka kuloo ndawo kubonakala uba bekukho into ebikhona engasoze iphinde ipolishe engasoze la mahoba khasele eziko ngoba ihobe elisokolizana nam ndiyagomba nangoku ndizawalungiselela uba kancinci uvasane nemoto sendilungisa nale ingxaki yendango uba ndifike khona alichithakele iyeza